Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 9 tarík November 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Israil ar Folostinor mosla. Yián hotá ikká. Zeddúr foijjonto añára saiyóre telebicon wagairattu nizor demakot dali hotá inore zaá buzí farir, e andase goríyore onorare hoi. Arekkán mosla, tuñí ze decót asó, hé decór midiya, hotá doiya, zendilla asé eriya, maincé hoó gal maroiya, zal maroiya, dan doiya, dan uroiya, zedún asé, hé dec yíane zendilla rul gorér, hé andas mozin hotá hoó foré. Hoó maincé, beci issá. Eçé kissú maincór hotá loiyóre tuáñra duk foódde héndilla zodi ói táileyó, iín honó cíkka, honó mikká taalim loi, honó mikká elómor gurat zai, háñdai fori, elóm yían keén goillé keén óibo de yían fori, héen teén gorí, iín goríyore óibo de héndilla cis noó. Iín beggún danda gorón beci issá. Yián zagaye dandar zaga. Etolla onora zara dekór, sóor, like goró, aró share goró. Zedún maincé sóor, hedún maincé like no goró. Sóafor niyote eri. Iín zaga héndilla de. Tuáñra sailé like uggúa maille, ar tuáñra aijja zedún channelot goilló, hedún channelor mazé añár television ibá show goríbo, añár channel ibá show goríbo, like yíanolla mage de. Bol zodi se honikiye like or zoriya tiya foicá faba, like kiya goré de, hoddúle yían golot, tuñí no buzór, yían tuñí zedún television gaçiba dine dinbor zedún saiba, héçe iín show óibo, añár film ibá héçe daháibo, Google e, yían laf de. Ze decór ze hálot, hé mozin dase manúice hotá hoó. Europe, America, Australia, Urupa zaga hínot mazé musolmanor zaga no, hotáre thani hoi no fariba. Zaga híne zendilla saá, dec híne tuñí hotá héndilla di fariba de. Yáttu baró beci dile thengot mazé háru dibo. Ui to hoó thengot háru dile háru hín zunzuni mate hoó matibo. Etolla ze dec zendilla ze zeçé asó, e andase. Mogor tuáñr dilot mazé hínoré koireng gorí fariba, tuáñr dilor bútore cis hínoré sira gorí fariba, alok gorí fariba. Kiyá tuñí buzí faro de etolla. Goto háliya ei aziya giyói de raitor hóbor eriya. White House or ziba pazathu asé, hotá hoiya ziba asé, te hoódde, by chance zodi Folostin hóde ehón te Folostin azad ói zaiboi. Folostin zettót azad ói zaiboi goi, hóde hókumot hone goríbo, edún manúic giros tecé ratte. Iba honno hoi fare né, intruder de asé, White House or ziba hotá hoiya asé, speaker, iba ye hoódde. Folo, iba yar age Antony Blinken hoódde ziba foreign minister asé Americar, teyó hoiye. Iba teyó hoiye. Eçé ekkán aham hotá yiáno zanilo ki UN e ek eza secretary ka dahar. UN or chairman ho, UN or chairman hoçé, secretary ka dahar, ugathá hoçé. Yián zano né? UN or ugathá hoçé, Amerikar parliament or mazé age zana no táile ya zano, yián faida. Amerikar parliamente basiyóre, Amerikar dece basiyóre ziba ugathá óibo, iba UN or ugathá. Ehón UN or ugathá óiyede Biden, Joe Biden, Amerikar president, iba óilde UN or ugathá. Buzí faijjó né? Yián gom gorí zani raká foribó, cis yián. Ar héiba ugathá zattót, UN or ugathá zattót, Amerikar ugathá ziba asé iba, tóile UN or zoriya hone kiyé kiccú gorí faribó né? Amerika ziyán saá yián óibo de. UN or zoriya hone kiyé kiccú gorí no faribó. Amerikaye ziyán saá yián óibo de kiyá? Chairman. Tuáñlla ekkán kissú ceña gorá forer, hono kissú ekkán boyan nelai diya forer, yián híbaye sain no goille boyan no nele. Eçe ente fac gorí faribó de, 190 yián dece. Keén hoó? Ene fac gorí faribá de tuñí. Fac gorí faribá de, ugathá sain no goré, yián release no óibo, yián maincór átot no foóñsibo, yián hóbor no bonibo, yián hotá no óibo. Hétolla UN or ugathá ziba asé, híbaye Amerikar president ziba óibo, híba UN or ugathá óibo. Hétolla UN ottí secretary ye iín dahár, en en hoór, maçor lamer gá en hoódde. Ítara UN or mazé secretary lota asé de. Ugathá Amerika. Tóile ehón Antonio Blinken hoódde ziba asé, íbaye nize baze hoódde cis yián hoóde. Íte hoiyé hísabe White House or girós hoi faijjé, White House or program ziba asé íbaye re. Filistin or mazé, uttor Filistin loiyóre asé de Gazzar muk loiyóre, yián kiyá hoóde hókumot tará gorér, gorí felaibó. Te eçe hókumot hone goríbo? Tará edúkun manúic Yemeniyo marer. Yemeniyo marer. Hoçé? Israilot. Lebnane marer Israilot. Filistine marer Israilot. Irane domki der Israilot. Te héçe de asé, bekkúne héçe domki der de, iín beggún de asé, giyar manúic kúalar de. Ki, Filistinor tók hengor óinna, ítarar fóti tak óinna kúalar de manúic. Te tuáñra edúkune zodi Israilore maro, tóile beggún tuáñra beggún Filistini. Tuáñrar bútore hókumot hone goríbo? Ibá óilde uggúa hínsa goríyore hoiló de. White House or program asé de íba loiyóre Antonio Blinken. Hoddúr nirob, no? Ar añárar kissú manúice hotá ókkol fúne, Rohingya hotá fosón nola, ítara barik hóbor fúne de, Hindustanor manúic ziín asé iínor barik hóbor fúne de. Toi buzíle buzók goi, no buzíle no buzók goi, oinno koume matile óiye, nizor koumor abas no óile yián hotá cúndor. Oinno koume matile yián cúndor, endilla eriya. Tóile Filistinor mazé Hamas hoddé báiye no marer héen thaijjó. Ítarattú macállah endilla endilla bonduk asé, endilla endilla. Uggúar mazé ekkán trangari zola. Uggúa maron ekkán trangari zola. Endilla direct. Songkha uri ur guri. Ar mamala yíanor mazé Allaye hoódde hotá iín. Honnán? Mamala yíanor mazé Allah hoódde hotá. Híanottí furoni nái. Honnén? Uin musolmanor ziínolla dua goré, híin furoni nái, thaimodho. Islamic thaimodho ziín asé furoni nái. Allah hoódde kiyamot foijjonto, zetodin foijjonto híin asé, etodin foijjonto kiyamot no aibó. Híin furoni nái. Aijjó maincé thani thani dua goré, sóidat fori dua goré. Híin furoni asé né? Israilor mazé ziín manúic ókkol asé, pablik ókkol, tóile ítara Israilor rajbobon ziyán asé, razar gór ziyán asé, yíanoré giruwa gorí raikké. Ítarar yíanoré de asé, sibi dóri táikke maincé. Tui no loris, tui koum mari felor. Tui no loris. Israili. Kiyá? Eçé hodún manúic asé gátor bútore. Hamas hodún manúic dóri loi aiccé 240 zon. 42 zon en horí, 242 zonot giyé. Eçé edinna Israili bom marar mazé só háñt zon mori giyói en hoiyé. Aró bad baki manúic asé. Tóile hítararé súraibálla bóli óre, ítara Gazzar muk borabor aiccé en hoór, Gazzar gate borabor aiccé añára. Yían mazé manúic ín asé en hoiyé. Accá, information faiyé, aiccé. Ítara báfiyoré gat hínor mazé faní golai diyóre Karun dóra dibo saiyé. Gat hínor hañsar mazé guli mari saiyé. Dore kiyé nogole, foranor dor asé. Dore kiyé nogole, gat hínor debal zin asé, hínor mazé bonduk mari saiyé, bonduk thonthona, ikká ikká zonzona, seda no de. Héçe karuwar ges maribó, héinla goiyó saiyé, nofaré. Héçe faní golai di, Karun golai di saiyé, Karun di golai di golai di, uitará ki héçe doroza raikké né, bom maille no bocé fán, duane gole fán no banane, ar hontú hoikká banaiyé, ín hísab asé né. Duan golai dibolla saiyé, bom maribolla saiyé, guli maribolla saiyé, beci kessú gorí saiyé. Akkerottí tará gorí sai baade ekkánor mazé daijjo goijjé deki, eçe ges mar. Untí Hamasor hotá hoiya ejazot asé de, ziba hotá hoiya asé, íbaye hoódde, tuáñra zeçé ges maror, héçe manúic tuáñrar gín asé de, moille tuáñra mariyóre moribó de manúic ín. Ó babbai, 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 eçé ken marare, solo, solo, ze fotá aiccé, e fote zogói, ar manúic un zaiyó no fare. Kiyólla? Zin ikká aiccé, ikká aiccé. Fotí ande guñça sai no táke, guñça duniya agagura ki zeikká góille gai, manúic zeikkáttu mari góille gai, híkkáttu góille aide hodún asé de, mazottí siri felaiyé ítara. Mazottí manúic hodún hái felaiyé. Mane ítarare gul guri guri ore marer. Ítara onte pelin loi marer, maille ítara góror tole, zoñlor tole góle goi, zoñlor mazé ges mari oindora di, ítara tái no fare fán, ítara eçe no táke. Kul waja Allar uore tuñí ekin goró. Innocent, ek bolote innocent en hoilde, yíanore dilottú neelai felo. Innocent manúic hodún mari feler en hoilde, sirif e duniya yíanor mazé Allah, ziba Allah asé, ziba ye añáre banaiyé, añáre hábar, añáre solibálla, añáre muhábbot, ahábbot, kuhábbot beggún dekíbolla, siníbolla, ziba ye añáre demak diyé, íba ye bana, zetókkonor mazé añár moot goríbo, etónot moriyum de. Hozorot Umar radiyallahu taala anhu bole, kafer ókkole yó fusár goré, sahaba ókkole yó fusár goré. Tuñí eto jobbar ka? Kafer yó sual yián goré, tuñí eto jobbar ka? Endilla mozbut ka? Tuáñre maincé boro boro general ókkol, boro boro brigadier, balgediyar ókkol ka tuáñre dhorai, iín uba hotá hoilam de uba, ARU-r balgediyar uba asé. Tuáñre endilla gorí ka dhoóñr dhoóñr maincé dhora? Tuñí hoilé manúic larái ibár mazé zaito kiyá nosá? Hodé, aññí Allar uore biccác gorí, hone hodé? Hozorot Umar hodé. Aññí Allar uore biccác gorí, Allah íba honnúa, ziba añáre hábar, ziba añáre faler, ziba añár cúkor cúkore sar, ziba añáre rizik der, ziba añáre demak diyé, ziba añáre duniyai siníbolla, Allaré siníbolla diyé, aññí íbare sai de. Aññí Allah íbar uore etebar de. Kiyá? Einka hoór hotá, aññí Allar uore etebar de. Allah zodi razi táke, añáre honó bondaye uggúa tulki uddá mari no faribó, aññí kiyá dhore mori zargói? Iín Hozorot Umar radiyallahu taala anhu ói dase kuffar ókkolore juab dito de, ar dase ata asor maijja aijja sahaba ókkol zin asé, iínore juab dito de. Aññí kiyá dhorai mori zargói, aññí kuffar dekíle duñri essir ói zaigói de. Hozorot Umar bole kuffar dekíle duñri óre essir ói zaitoi. Eddikká ze kuffar larait gilé eri kuffaror fúañ mazé goilto goi. Kiyólla, éçe uggúa apna manúic, éçe uggúa añárar muúmen bái foribó de héndilla ki nái, dhor nái. Maron maron, kiris guron guron bas. Étalla siro ói zaito goi íba. Iyó zetará niki ham uinot asé, Filistinore azad gorér, Filistinore bol der, Filistinor azadire bol der, manúic híinore, híine no dhora de, har kiyólla, Hítara hoi fare de ki, Allaye no maille bonda kiyé mari no fare, yián hítarar dilot asé. Ar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ziyán Allar uore ekin, mane Muhammad Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam Allar Rosul, iín Allar uore ekin, Rosulor uore ekin, étalla ítara kiyóre no dhorade, étalla ham iánor zindigit no furaibo de. Ene hodún maincé hoóde manúic iín ó moror bóle. Moot aile moribó. Cóhid. Hítara entezar gorédde jonnotor. Tuáñra entezar goródde dhoror. Tuáñra entezar goródde dhoror. Só Bormar mazé. Dhoraiyóre gura Bormar manúic thíya giyói kemor mazé dhoraiyóre. Dhoror. 10,000, 13,000 manúic, 13,000 ottú aró bicí manúic, Felestin sorkare UN or list diye, UN e yíanore release gorer, duniyaire dahár 13,000 ottú aró bicí manúic, 13,000 hoto zon, gura fuain 7,000 ottú aró bicí, 8,000 hañsahañsi. Te edukkún ar baki bura maiyafuain, bura morotfuain, endilla eriya. Tóile edukkún manúic mori zargói de, dec sári no zargói. Hóbor gua ókkole hoó mozin, zará dec sáriyoré Misiror bordarot giyói, manúic iín uldha górot aigiyói. Añára bom foille, foriyar gór bóle sefor dhor, nizor gór bóle agi muti mor. Tui añára bom foille, añár góror mazé mori faille, añár cánti, cóhid ói zaiyum boi. Lekin añára dase foriyar decót zai no moriyum, foriyar górot zai no moriyum. Yián ítarar dilor bútore etebar asé, lekin añárattú asé né cis yián, yián só, añárattú honnán toratori córon lo, córon lo hoóde ekkán honó mikká honó decót zaiyóre héstan lo, dhái giyói, dec eri di félai. Dec yián tuáñr no óile tuñí eri dileó honó laf nái, táileó honó laf nái. Hotá buijjó né? Dec yián tuáñr no. Rohingya ókkolor dec asé né eçé? Dec bana foribó. Dec yián óite dec bana foribó. Rohingya ókkolottí dec banai baade héçe gólile tuáñrattú faida óibo de. Ya Aung San Suu Kyi untí zaiyóre azadi ainné goi, Mogore de, Bormare keng keng ceng keng ceng ore borak gorí diye, tuáñrare duwa alu gula anda de, duwa alu gula diyére, zaiyóre hó goi en goi. Te alu gula hottún óite óite alu gula iín udda loi félaiye, anda dunuwa loi félaiye. Tuáñrattú kiccú nái eçé. Hoilé noóibo añára Bormattú aiccí de. Honó beçattí ekkán ek kuinna zobin nái Arkanor mazé. Honó beçattí. Hodúne hoódde añárattú Briticor rejistri asé, feda asé. Briticor rejistri asé. Zibá ze sorkar, híbattú rejistri loi faillé yían ítar de. Britic giyói, rejistri giyói, furai giyói. Ze sorkar zibá, híbattú rejistri loi faijjé de yían tuáñr de. Ene, étalla Bormar mazé honókiyótte ekkán tháñi beçar kuna nái. Ene, añár dec hoiyóre dec báñgi dilo de folana tara en hoi bonnai goródde hítarare hoidde. Tóile beci kissú gorí saiyóre Hamas hoódde ítarar loi Israel ziti no fare. Ehón, fottí din, kiyá? Tara uggúa, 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 ekkán gari, trak gari, ene hodún 35 miliyon thiañ. Ene leçe beçe thiañ no. Ó samikká yó táibo, 10-11 miliyon bese de héndilla, héndilla yó táibo, lekin moónga zin marer ehón. Kiyá? Moónga ginottí suk beci, ham beci, taitel gorí banaiyé, híinoré uggúa mare de. Durum gorí age icára diyére dahá, durum gorí uggúa mare diyé finish. Zene, mogor ítarattú ki asé? Allah zetokkón añáre cóhid no goré, añí etokkón foijjonto Islamor zanda loiyóre age zar táikkum. Tuñí kiyá? Ei bable, mable, añáráre alekine bonduk dibo buli hoiyé dé ré, ítara no de dé ré, ítara añáráre dúka diyé dé ré, ó bazi ókkol, mura haindá tuli guzara cúru. Tui dec azad goríbolla toré bonduk hone dibo? Zar thiañ di tattú luwa foribó de. Jonnotot zaile hone giyóre bák ekkán dibi né, jonnotottú no dibi, etalla. Tóile beci kissú gorí sai baade, ehón foijjonto hoñçiyóre ítarar loi ziti no fari, hoñçi manúic ziín góillai, uitará mediya ókkole añára Gazzar muk foijjonto góilli goi, en hoiyé de, góille de, fúinne de, manúic ín wapes giyé de no fúne. Gazzar muk foijjonto 10, 20, 50 cán gari, tran gari foñte foñte tíaiyóre góille de fúinne de. Kiyá, foñt íbar mazé zedún nuksan óiye, zeduggún gari, mane, 3, 4, 5 kilo, 7 kilo, 25 kilo zagaré de asé, yíanoré bonduk di diyóre security diya foijjé de no, de háilla aine bare tran gari aiccé de, háilla manúic no aiyé, manúic aiccé, hom aiccé de eri, tran gari aiccé de beci, meçi kusari kusari, meçi kusari kusari, engori aiccé de. Toi manúic ín wapes hone kiyé zai no fare. Aijjó wapes giyé de yíanor hóbor no hoór, gat kúndiyóre lof faiyé de yíanor hóbor no hoór, uggúa manúic, ítara sairgúa manúic eri diyé, híin faiyé de. Óre ges maittó saádde eçe, uttejottór mazé hoiyé, ami duzonne kinami bái zetó hoiyé, hóde eçe tuáñrar manúic asé de, tuáñra ges marodde eçe moille, tuáñrar zoriya manúic ín moribó de, añárar zoriya no. Ó bazire, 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 ó ze mote aiccé, e mote, zogói, zogói, zaibar somot beggún goçor, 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 goçor mariyóre. Deri de. Uggúa mare de, endilla hodún cis asé ítaratte. Dua dur turi uggúa gorom gori mari dile, mote tarang gori tarang garir uore gán uçiyóre duñte. Ze cec, eddur mare. Tetala faro de heddur dua goró. Añára to hono modot di no fari, Allaré hoi farir. Yián zaga beci hóñc, zaga beci hálka, Allaré hoó de yián. Yián honnán hoi fare né, Allaré ziyán hoiba yián, uggúa sójda foriba, "Ya Allah, tui Filistini ókkolore rahmot gor. Amin." Hoiba de, "Ya Allah, tui Islami fouj zin asé, inore rahmot gor. Amin." Sójda uggúat hoiba de. Ar uggúar mazé, "Ó Allah, añárar báiyaindóre kuwot ar tez gorí de imanore, añárar lai murad boi dekké de ítarare hefazot gor, ítarare beci gorí kuwot de, ítarare beci goríyore dindari, din mozin ham goríbolla toufik de, ítarare hono harami hamor mazé basai rakís. Añárar Islamor jandalla buliyore tarare kayem dayem rakís." Dua goró beci. Diyan zagat. Sójda foriyore. E sójdat zodi ítaralla mago dóile, ar sójdar mazé tuáñralla mago. Hadise hoódde, ar zonolla maiggó de yíano tuáñlla óiye. Ar zonolla maiggó, ar uggúa faátolla maiggó, ar uggúa decólla maiggó, ar ekkán decólla sinta goijjó, tuáñlla goródde yían. Yían hadisor zoriya sóbut. Goto háli yá foóru manúic ókkol de, uottú bum maronor zoriya nuksan ór. Hoiyé de zar moot zetókkonot zeddúrot heddúrot mora foribó, yían mukammol Filistini koume buzi félaiye. Dilot mazé oswasa aileyó zoldir sáñte cis yían haçi di félaiye. Kiyá? 100 zonor mazé 99 zone Kuran zane. Tor fua cóhid ói giyói, jonnotot giyói. Bafe ki hoó? Ó Allah, tui mor fuar foti more ken no nigili giya? Fuare jonnotot diyes, mui ere bar kule hañdi hañdi bori, more ken loi zas na? Mui yó jonnotot zaitam hoódde. Toi tottú jonnotot za boille, kiyá? Iba loi ere uitare margoi. Ite tore maijje, tui tare maijjas. Te tore mailleó jonnoti, tui tare mailleó tui yó jonnoti. Dil sada. Añára ka mura bútore zaiyóre zugore hábair, fugore hábair, thík asé. Dhail diba khair. Mane, dhail diba khaidde soóya. Iín Allalla buli gorídde, Rohingya koumolla buli gorídde, zettáran goijjé, héttaran beggún Rohingya koumolla gorídde buli. Etolla kúlus, hás, dil, dilore saf goró, dilore saf gorónor zoriya, dil zetó saf óibo, tuáñtte ekkán dase Allar uore zobordos ekkán biccác aibo. Allare mani, Allare sini, Allah hóde íba hondilla de hoi fari, ebadot gorí íbar, lekin ekkin ekkana gorí ore hom gorí gorí. Dekó de no, ekkin ekkana gorí hom gorí gorí. Yián ekkán giyói giyói de. Keéngorí solor, hóde gari ekkán asé, ekká geder meder gorí ore, ekká micor ticor mari solir deri, ite garir uore fura giyói, goijjé ciri. Keéngorí solor, fua uggúa asé, íba córikat zai, tuane tane kiccú enten gorí gorí solidde. Ar honó ham nái bazi, fua uggúa soladde. Goijjó círik. Keéngorí solor, górgan tórgan keriya diyére honó dhoilla solidde. Aññí cúgga táki na, ar cúgga keriya diyé honó dhoilla solidde. Goijjó círik. Keéngorí solor, ham gorír hodé córiker modé 3000 tiyar dóre, goijjó círik. E círik hínotte alok. Círik hínotte alok. Hár ottór mazé Allaré razi goríbolla niyot goró. Moot hotókkon táiye biccác nái. Hotókkon táiye biccác nái. Gom ó zargói, hóraf ó zargói, fool ó zargói, bekuf ó zargói, salak ó zargói. Tuiyó zabi goi, háilla muiyó zabi. Yíanolla bóliyoré moot hóde íba hámaká aibó, yar agottú toiyari gor. Duniyar mazé sobsete ahásan moot, honno hoi fare né, íba yá, ziba ehón Filistinor mazé soler. Ahásan, Allaye hoódde, tuñí loi aññí loi no. Tuñí loi aññí loi no, Allaye hoódde. Yían sobsete ahásan moot, morar fóñti fóñti tuñí, tuáñlla uikká kúla. Ikká ar kiccú nái. Tótolla, dase kucíc goró, taralla dua goró, baki morer. Ítara buottí pelile maredde, étalla morer, mogor ítarare, Hamas olaré endilla dhoora dhooradde, endilla dhoora dhooradde, hóñthe de yían de, Antonio Blinken aiccé de yala, dase hóñthe de yían, ítara hóñredde yían, kafer ókkol hóñribar agottí milto aiyé, íte milto aiccé de. Toi milto aiccé de yían guñça Arobe buzí faijjé, mogor fóñti fóñti Filistinor sorkare dase juab diyé, hóde, tui aiccós de yían gom óiye, añárar 10,000 tuáre beci manúic mara giyé, ene cóhid óiye. Tóile mara giyé, cóhid óiye, híyanor bodola dase añára toré héeñte azur ói zaiyum buli buijjós né? Zar loi ettefak goribi gor, zar hotá hobi ho. Zar loi hotá hobi ho. Ar Filistinor Muhammad Abbas loiyóre dol óito giyé, president loiyóre, mogor híbaye izzot no gore. Hare? Amerikar Antonio Blinkenore izzot no gore. Lorai goribar surot nai, Israelotte ehón lorai salai zaibar, barut ki gasot dórer buli buijjó nai? Ítara eri gasot dórer buli buijjó nai? Yurop Amerika ziyán asé, Yurop Amerikare Raciaye sar guli feler, ekulti mariyóre, tiañ beggín tama gori feler. Héçe bizines no soler. Héçe hono mikká bizines no soler, Yurop Amerika, Yurupor modde hono bizines no soler. Hádde maincé. Tiañ ín háileyo, tiañ ín óre tama banaileyo, hoto diba de tun, hodún diba de. Mane, te hétalla, ítarattú de ín góror gasot dóredde 17 zone modot gorér. 17 zone modot gorér. Yar uottí Allah modot gorér. Sobsete uore Allah, Allaye modot gorér. Étella na uitará cóuror dat eri di farer, añára larái tíya goraiyum hoilé no tíya gorai, héçe uore 3000 mari di. Añára larái tíya goraiyum, hoddinolla, tui tíya gora goi añára mari. Tui tíya gora goi na añára mari, uottí, zere burum, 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 ene oinor uzar maijjé. Hé, beng dhoinna monge, oinor uzar loi beraiyé mane, ene, dorai no dore gusur, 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 gusur zaiyóre óre uitar Iron Dome. Iron Dome system gorom ói giyói de. Iron Dome ziba hoóra ya ka hotá ya. Híbar, ziba machine asé, system ziba asé, system gorom ói giyói de, íba uor mikká uçiyóre nisor mikká furer de, uitare lorai no niza. Hontare, uitare lorai no niza, itara ziba mare Filistini ókkole, itarare lorai no niza. Eçe itar Iron Dome or karhana gorom ói giyói de. Hoto solit fare, summa no óile zor foijje fongori marat, ta to iba machine iba sola foredde no ne, durun, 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 kar botte tez diye gori ere machine soliyore gora foredde no ne. Te hétalla, híbaye uor mikká uçiyóre uzan maredde mikká. Tez goríyore za, eçe machine gorom ói zagói. Machine ar ham no gorer. Za de zeddúr za, intu zaiyóre abar hút gorí mikká fore. Íba ulda fuçe. Zar gua tar górot, zar salot, tar salot. Ulda fúçe. Étella zai no fare íba. Íba iye no fúçe. Híba iye oinno bondukore zaiyóre fúçai no fare. Kiccú fúçe, cúru cúru, ar baki híba iye aró taráre nuksan gorér. Toi taráttu dohón baade honó goti nái. Há, helikoptar pelin asé, híin loiyóre uri uri ure, duwá sairgúa, 10cúa, 20úa marattá aibó, maribó. Lekin yíanor zoriya tará ziti faribó de hé no. Híin ó fúrai zailé goi, ki maribá tuñí yá? Híin ó fúrai giyói, ki maribá? Edin eggúa faní bái diyóre maijjé dé, dóro na, ek haijja, dui haijja tong báñgi roddil. Tong báñgi ziín asé ba, héttor aní. Fundottú eggúa fangká, faní bái diyóre ekká gorí, uriyóre zaiyóre, durum gorí zaiyóre foijjé. Ze nuksan nan goijjé. Allaye toufik dile héndilla fare de. Aijjó itará fanít báhai diyé de hé cis mari no fare. Uriyóre aái pelin tel hóssa gorí, tel hóssa gorí engori maijjé de. Hoddin bade tel furai zaiboi de. Pelin uçíbolla ar no táibo de, tel furai zaiboi de. Mogor ham yián zari táibo. Na manúic furaibo, na bonduk furaibo, na ham bon óibo. Himmot no maijjó, himmot no maijjó. Allaye ziyán goré, yían behétor goré. Alhamdulillah. Allar uore nirbhor rakó, sobsete better. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nize fúno, ar uggúa báiyoré rabottan share gorí do. Jazakallah khair.